Oh, aphrangsi neli channel kelangver arat do-an aphan neli ning kangsam ikun ipin akardom chipithu papranglo, kardom. Pini puthot nanglitum pen pini, nanglitum pen chingki chethan damji mate nanglitum pen atum aphan kethan pon kangtung alamthe nanglitum aphan non paklang ponji ke lahelo. Je neli ahokpet asongjapo, mate Karbi akhei asong, ove kimi asongjapo Angtong Ingti Kathar aphan ning sampik. Lasi alangliphan kopi apotsi ning kangsam, lasi laso alam aputhaksi nangtum aphan ethe the neli chethan dam ingtung. Lalo Angtong Ingti Kathar, alangliphan ke ilitum, alangli komatlo pulo tangte lapu alam chethan dam joplot, atheke alangli ke inut ove kimi asongjapo lapen inut arjap thip pen kedo kachesong apinpo pusi itum chinidam pen anparta alangli rat chari asong along All Party Hills Leader Conference mate APHLC along lamjai sarpo. Lake ilitum kadokave ta chinidam longlo. Lasi non neli alangliphan ning kangsampik alam abang lahelo, alangli kachesong non pini patumi mate non ningkan hini kethom lapu kali, alangli khei aphan ahokpet keklem kedam abang ke kedamtang ningkan ko-an aphrang pen sitame alang arjap thip pen lapen ahokpet pen si dam lapen alangphan neli kachinidam kethekdam long ateng ke lalo. Si alangli kopi pisi keklem kedam ma pulo tangte neli nangphan nangthan-et un-e mate nangthan-et ta thekthe. Sitame alang ke ahokpet khei asongjapo binong pu neli kachinidam long ke lalo, kedamtang 2013 lapen 14 aningkan nelitum Diphu pen isi kapeklang do, Team Spirit Club pu. Halabangso asong pen nelitum isi aputhak kachesong do. Halabangso kachesong nelitum Guwahati rongsopi alongsi chesongdam. Lapen halabangso kachesongdam along alangli ke halabangso ahut Guwahati rongsopi si charlibomlang. Lasi halaso ahut alangli ke methang Karbi apindeng pen vangsi nelitum kachesong along nangpaledun. Lasi neli halaso ahut alangliphan nangdinglo, je alangli inut Guwahati rongsopi si alangli ke kedo. Puvoiphit sitame alang methang Karbi apindeng kirim kibi mate alang kachingthang abang ke isi neli methang mata mathadamlo. Lasi ahok halaso ahut pensi neli alangliphan chinidamlo je alangli Karbi akhei aphan chinghonpik pu abang ke neli halaso ahut pensi chinidam long alangliphan. Lapen halabangso ahut pen sitame neli alangliphan ning matha je alangli monit Karbi akhei ma ilitum akhei aphan arjap thip pen doji pu neli halaso ahut pen sitame alangphan ning achethe do. Lasi halaso ateng pen non an alangli arvi ar-e langle pin pen khei kesunglo pu tangte kaike tame aphrang kedodun lapen karjap thip pensi alangli kedo. Lasi alangliphan la apotsi neli ning sampik an. Lasi neli kaprek kaprek kadopik tahai, dopiklang sita neli nangtum aphan than-et thekthedetlo. Sitame alangli ke ajan non, sitame alangli ke inut ahokpet si karjap lapen alangli sonson abangphu itum Karbi akhei along do nangjilang lapen dopik nangjilang pusi neli mathadam. Lalo lasi alangli akehai Angtong Ingti Kathar aphan la-an sose hirjume neli ahin pen pipajirlo, Arnam along sitame hirjume hangpibomjilang, hangpibomji alangliphan, alangli keklem kedam along, alangli kachesong ponbom along, alangli khei aphan karjap along kaike ta hirjume Arnam pen ongdung kepidunverji aphan neli ahin pen sitame hirjume hangpidunlo. Lalo alangliphan ning kangsam alam, alamthe dopiklang, ning arlo si do-etlo sitame nangtum aphan la non kepeklang an alam sitame nangtum aphan non neli ning arlo alam si nangtum aphan kethanlo, alangliphan neli ning sampik alam abang ke lalo. Lasi pini nanglitum pen kachethandam alam abang ke lapu-anlo thihek pen. Lasi puthot neli nanglitum pen neli lapuson thakthak prekjek mate isi monit aphan aning apathe akirungdun pen chenglok kaprek kaprek alam arjan neli nangtum pen kethan thulongbomji aphan neliphan sitame nang support duntha lapen nephan tame hirjume pajirtha. Lasi pini nanglitum pen kachethandam alam abang ke lapu-ansi neli ingtonkoklo. Kardom.